A Katie Croma sydd yma. Oh my god, diolch am cadw cwmni fi wythnos yma'n crwydro. Tell you what, fi bach yn bregus o bod yn maes bu neithiwr. Okay. Fi ddim yn cofio be digwyddodd. Oh god, be nes I neithiwr? Oh my god. Right, awn ni chwilio am y llythrennau, right? Okay, dere gyda fi. Oh gosh, so fi methu ffind o'r llythyrau yma, ond fi wedi ffind o'r dysgwr y flwyddyn, Joe Healy. Llongyfarchiadau boi, oh my god! Diolch yn fawr, Katie, diolch yn fawr. Alright, okay, fi'n bregus, fi ddim yn gwybod beth digwyddodd neithiwr, ond dyn ni yma, dyn ni amdani. So, I roi fath o cyd-destun I pawb, mae fi a Joe yn mynd mas lot yn Caerdydd ac yn ydded. Ond ni di I don't know, fi ddim yn gwybod sut nes I gwrdd â ti, but chydig o years ago yn dod o? Oedd, da ni fel grŵp o ffrindiau yn gyffredin agos, so fel, da ni fel, ni'n mynd mas yn Gaerdydd eitha lot. Fi'n mynd I weld gigs ti. Ti'n super fan. Ydw, Excellent. Mae hynna yw'r unig ateb. So ti wedi bod yn dysgu Cymraeg am faint nawr? Ti fel 4 blynedd-ish. 2018 nes I ddechrau, really. So fel nawr fi'n, rhan o'r cymuned Cymraeg yn Gaerdydd. Ti'n rhan allweddol o gymuned Cymraeg yn Caerdydd. Ond wyt ti'n fynd o fel mynd mas a stuff fel na yn helpu lot gyda fel. So mae Joe fel, mae'n rhoi stwri. Fi'n cofio pan nes I dechrau fel dysgu Cymraeg, o ti'n rhoi stwri ni am siarad Saesneg I ti? Wel, sa'n gwybod, fel, o'n I just, moyn dysgu gymaint o'n I gallu. A wedyn, pawb fel, well, comes from London, so I don't speak any Welsh, does he, let's be honest. Mynd mas fel, o'n i'n gweud hwn gyda rhywun, fel, fi'n meddwl bod, fel, fi probably yr unig person sydd yn gweld yr iaith Gymraeg fel peth really cool. Fi yn obsessed gyda'r iaith Gymraeg, fel cyddoriaeth Gymraeg o stuff o'na. A fi'n gweld e'n peth really cool a fel hip a loads o bobl just fel, mae Gymraeg yn hen ffasiwn. Dwi ddim. Mae pobl fel ti, pobl fel band Cymraeg, nhw I gyd yn clas. So fel, dwi ddim hen ffasiwn o gwbl mewn clas. So, god, fi methu gweld y llythrennau yma, awn ni am dro, ti'n moyn helpu fi ffind o nhw? Ni fynd I ffind nhw. Ni fynd I ffind o nhw. So ni methu ffind o'r llythrennau yma, o'n I wedi ffind o'r Space Hoppers. Mae'n eitha comfortable, actually. Nawn ni cael ras ar ôl hyn. Ond, so ti di ennill dysgwr y flwyddyn. Ti'n gwybod mae hyn yn olygu ti'n mynd I cael derbyn ar yr orsedd yn Llun y Cyfiawnydd? Gwisgo lan fel bedsheet. Fel bedsheet thing. Mae'n clas. Fi'n mynd I gwahoddi rhieni fi ddod I Penllyn I weld fi. Oh my god, mae hynna'n mor lesh. A ti yn reiddiol o Wimbledon yn dweud? Wimbledon? De Llundain. So fel, nes I symud I Gaerdydd bron 10 yn hwnnw I fynd i'r brifysgol. Ond nes I ddim siarad Cymraeg yn tua fel 5 neu 6 blynedd ar ôl fi gyrraedd. Nes I pigo hwnna lan wedyn. So ti'n eitha da a fel dysgu ieithoedd ta? So ti'n siarad unrhyw ieithoedd wahanol, ond just... Nes I gradd fi yn Sbeineg. So fel, Sbeineg nes I yn brifysgol, a wedyn nes I dysgu Catalaneg trwy wneud Sbeineg. So, actually, pedwarydd iaith fi yw Gymraeg. Sa'n gweld sain o'r llythrennau yma. Awn I rywle arall I chwilio amdano nhw. Efallai, fi'n meddwl nes I weld rhywbeth coch ar bwys y tŷ gwerin. So, awn I ffordd hwnna. Ti'n fodlon helpu fi? Wel, bydd I ddim yn gallu... Os ti'n ffind nhw, bydd I ddim yn gallu cario nhw bynd ein, so fydd rhaid I fi dod at eich. Fi'n meddwl na, so mallu, fi'n weak. Oh my god, diolch am dod gyda fi. Sa'n gallu gweld y flippin
llythrennau yma yn man. Ie, ni wedi bod o'i gwmpas y maes i gyd. Ond, so, oedd y seremoni wythnos yma, sut o fe? Be fe fel? Ie, ti wedi gweld y clip no, ie. Fi'n llefen, a wedyn pawb yn gynulleidfa'n llefen. Mae'n really emosiynol. Ni fel, crazy. Mental. Mae'n mor cute, mae'n mor cute. Fi'n meddwl, byswn ni'n llefen hefyd, ond byswn ni, mae'n weird profiad fel ennill rhywbeth yn Steddfod, fel, o ti wedi gwneud fel loads o fel interviews a stuff? So nes I dod off y llwyfan a wedyn, nath rhywun just drago fi i studio S4C, a wedyn ar ôl ni o'n just yn siarad am fel 2 awr, loads o bobl gwahanol, a fel, ers ni fel, ti'n sy'n siarad fi nawr. I know, myself included. Yeah. So ti'n man in demand, a fel, ti'n eitha ifanc I ennill rhywbeth fel dysgwr y flwyddyn, fel, sut mae fel, kind of, I don't know, be ti'n meddwl nath clensio fe I ti, fel? Sa'n gwybod. No, probably nes I wedi fi nawr bod Katie Hall yn fel, na. Fi'n credu just achos bod fi'n byw yn y Gymraeg trwy'r amser, fi'n mynd I fel gigs Cymraeg, fi'n neud popeth yn y Gymraeg, fi'n byw gyda pobl sy'n siarad Cymraeg. Fi'n credu achos fi wedi just taflu fy hun mewn gymaint i'r diwylliant, fi'n credu mae hwnna wedi cyfri. O'n I siarad gyda rhywun neithwr yn Maes B, sy'n dysgu Cymraeg, a oedd e fel, ti yw'r ysbrydoliaeth mwyaf, o'n I fel, I tell you what, mae fel, o'n i'n meddwl gyna, achos ti wedi dysgu Cymraeg a ti o'r Llundain, ti'n cael dewis pa acen sydd â ti, fel yng Nghymraeg. A fi'n meddwl, ti'n sôn o bach fel Mr Rhys Davies ffrind ni, a little bit, ond, lot o bobl fi'n nabod, bod fi'n byw yn Gaerdydd, mae loads yn dod o fel 10 o llewen, a fi definitely di pigo lan o'r acen. Nath rhywun weid wrth fi, rhyw fenyw random, cyn y seremoni di Mercher, nath I weid wrth fi, fi moyn I ti ennill achos ti sy'n sôn o fel cardi. O'n I fel, don't tell the others, ond fel, fi moyn I ti ennill. So fel cardi at heart. Mae hynna'n neis ti di etifeddu fel acen Tregaron. Nailed the assignment. Exactly. O kind of addas bod fi'n, fel, sy'n fi'n mynd I ennill, byddwn ni ddim yn licio ennill fel blwyddyn nesaf yn Pen Llyn. Sy'n da fi unrhyw cysylltu ar y Pen Llyn. Ti'n meddwl na nhw fel pigo rhywun gyda acen gog yn Pen Llyn? I kind of, stick to it. Stick to it, mae'n rhaid. Gewn ni weld. So fi'n meddwl fi'n mynd I roi lan a edrych ar y llythrennau yma. Ti'n moyn dod am samosa gyda fi? Samosa? Samosas I brecwast. I know, Come on, Joe.